Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Minis pour Lanplwa ek Minis pour Tourizm ek Lavyasyon Sivil i reponn kestyon bann MNA konsernan redundancy Air Seychelles. Parmi propozisyon ki bann manm i fer, se demann Air Seychelles pour revwar lezot opsyon pour fer ki bann travayer Air Seychelles pa perdi zot plas travay. Lakantite maladi non transmisib e osi bann ki atrape in ogmante lannen pase konpare avek 2016. Prezidan Faure i rankontre bann zofisye ansarz resours imen dan gouvernman e osi lorganizasyon paraetatik. E aletranze, Prezidan Ezipsyen Abdel Fattah al-Sisi i ganny reelekte pour en dezyenm manda 4 an avek 97 poursan bann vot. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Air Seychelles pankor fer let notifikasyon pour fer konnen lekel travayer ki pou bezwen aret travay. Sa lakonpannyen aeryen i anvi fer konsiltasyon enn par enn avek bann travayer avan. Se Minis responsab pour Lavyasyon Sivil, Msye Maurice Lousteau-Lalanne, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten, ler i ti pe reponn kestyon bann MNA konsernan redundancy dan sa lakonpannyen. Minis Lousteau-Lalanne ti akonpannyen par Minis responsab pour Lanplwa, Madanm Myriam Telemaque. Loperasyon Air Seychelles ek kontra ki sa lakonpannyen aeryen i annan ek Etihad Airways ti domin size diskisyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Se Minis responsab pour Lavyasyon Sivil, Msye Maurice Lousteau-Lalanne, akonpannyen par Minis responsab pour Lanplwa, Madanm Myriam Telemaque, ki ti pe reponn bann kestyon bann manm bomaten. E apremidi, se zis Minis Lousteau-Lalanne ek bann o zofisye sorti dan son minister ki ti reponn bann kestyon. Sa i vin apre ki Mardi pase, bann manm Lasanble ti demann Minis Lousteau-Lalanne pour donn zot bann kontra ki Air Seychelles i annan ek Etihad Airways. Bann manm ti ganny sa bann kontra yer apre ki group Komite Finans ek Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, ti dakor pour fer tou bann manm ganny en kopi sa bann kontra. Plizyer manm ti oule bann leklersisman lo bann diferan lagreman ki annan dan sa kontra, parey ki kantite lakaz lo Eden Island ki Air Seychelles pe peye pour serten son bann travayer. O komansman, ti annan plis ki en karantenn apartman ki ti pe ganny lwe par Air Seychelles Eden Island. In sorti sa, in desann 29. E ozordi, i annan ankor apepre dan en ventenn. Me sa ki mon kapab konfirmen, i annan ankor ki pe al arete, e apartir Zilyet, nou pou'n ariv 11. E by lafen sa lannen, mon krwar nou pou war en gran rediksyon dan lwe apartman Eden Island. An referans avek sa consultancy, kot sa dimoun ti pe ganny 55 000, ki rezilta ki Air Seychelles in gannyen an rezilta ki'n depans sa ta larzan? Alor, sa madanm son louvraz ti regard plizyer opsyon ki'n fer e in prezant avek Board Air Seychelles. E Board Air Seychelles in swazir sa opsyon ki nou pe koz lo la, la. Apre ki plizyer manm ti'n ganny leklersisman lo kontra Air Seychelles ek Etihad Airways, diskisyon ti diriz lo bann kestyon ki annan pour fer ek redundancy ki Air Seychelles i oule fer. Air Seychelles pankor fer son bann let notifikasyon pour fer okenn travayer konnen ki i pou bezwen aret travay. Sa lakonpannyen aeryen i oule fer bann konsiltasyon enn par enn avek bann travayer avan. Minis Lousteau-Lalanne i dir ki sa bann konsiltasyon i enportan pour kapab eksplik sa bann travayer egzakteman ki pou arive e osi ofer zot bann lezot opsyon. Pa bliye, i annan 202 pos, 174 travayer, e apre sa fer son let aplikasyon kot Minister Lanplwa. Sa pankor ganny fer, me dan kalandriye Air Seychelles, i ti le fer li dan le 14 Avril koumsa, pour donn li letan pour li konplet sa one-to-one avek tou son travayer. Wi, i annan 20 pilot etranze ki pe fer ganny aret travay. I pou reste de trwa etranze pour ankor en serten peryod. Lo son kote, Minis responsab pour Lanplwa, Madanm Myriam Telemaque, i dir vi ki Air Seychelles i ankor pe fer bann rankont konsiltativ entern avek son bann travayer, dapre lalwa, Departman Lanplwa pa kapab enterfer avek sa bann prosedir ziska ki Air Seychelles i remet ek Departman Lanplwa en let formel konmkwa ki i anvi fer en redundancy. I annan serten dokiman ki bezwen anmennen. Dan levantyalite ki arive ki redundancy i ganny aprouve, la Minister Lanplwa li i ava antre ladan. Eski nou kapab cancel sa kontra? Si mon lenformasyon i korek, mon lenterpretasyon sa kontra i korek, nou pa kapab. Me nou kapab antanm en diskisyon pour regarde son merit kont teni sitiasyon aktyel. Me mon anvi fer resorti ki nou, nou an diskisyon avek Etihad lo kwa ki i pou fer pour ed nou pas sa tranzisyon. Revwar bann lezot opsyon pour fer ki bann travayer Air Seychelles pa perdi zot plas travay ti parmi bann propozisyon ki serten bann manm Lasanble ti donnen alafen sesyon ki'n terminen preski 7 er laswar. Manm proporsyonnel Parti Lepep, Msye Simon Gill, ek dirizan lopozisyon, Msye Wavel Ramkalawan, ti donn bann propozisyon lo ki mannyer Air Seychelles i kapab fer sa. Mobiliz nou bann zonm Seselwa. Pa dir zot zonm, bann envestiser Seselwa, bann biznesmenn Seselwa, pour ki i antre an partnership avek Air Seychelles, pour ki nou kontinyen gard nou Air Seychelles flote, me avek langazman, involvement, partisipasyon direk Seselwa. Mr Speaker, dan en fason realistik, mon realize ki i fasil pour dir koup sa kontra, fini avek sa kontra, ensidswit. Me an menm tan osi, mon krwar ki parey Minis in dir depi bomaten, mon krwar ki i enportan pour balans tou sa bann keksoz. Parski i annan en kontra e nou'n ganny sans pour nou war sa kontra e nou'n war bann enplikasyon, bann enplikasyon profon, serye, e alor nou pa kapab nek zis vini, i tro fasil pour nou zis vini dir koup sa kontra demen e tou keksoz pou oke. Non, i pou bezwen ale faz par faz pour nou ariv laba, me antretan i annan plizyer bann diferan keksoz ki nou kapab fer. Dan mon kapasite konman Minis Laviasyon Sivil, mon pou fer le neseser pour mwan desarz mon responsabilite e fer sir ki Gouvernman, dabor atraver Minister Finans e apre Prezidan Larepiblik, pour nou desid lo sa sitiasyon ki nou war Air Seychelles i ladan le pli vit posib. Touzour konsernan Lasanble Nasyonal, demen ek Vandredi, Komite Lasanble pour Finans ek Kont Piblik, FPAC, pou fer de sesyon pour kestyonn wit zofisye minister ek lazans gouvernman an relasyon avek rapor Oditer Zeneral pour 2016. Sa de sesyon i piblik e i pou an direk lo televizyon ek SBC ek Radio Sesel apartir 8 er bomaten. Lakantite ka HIV, epatit C, maladi respiratwar e osi bann problenm kardyovaskiler in ogmante lannen pase konpare avek lannen 2016. Sa bann lenformasyon in pibliye dan rapor performans sekter lasante pour lannen pase. Sa rapor ti ganny prezante avek bann travayer lasante bomaten. Piblik i tant pour fer bokou konplent konsernan servis lasante ki zot gannyen dan bann klinik ek lopital isi. Me par kont, rapor performans sekter lasante pour 2017 i montre ki sa sekter pe fer bokou progre. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, i dir ki menm si i annan bokou defi, zot pe entansifye zefor pour realiz zot target. Kot i konsern, par egzanp, vaksinasyon, kot i konsern sipor pour bann manman ansent, nou aksyon i vreman anmenn bon rezilta. Bann defi i lye avek bann eleman stil lavi. E avek HIV, nou bezwen, dan en fason ase radikal, adres kestyon sipor pour bann dimoun ki lo sibstans, bann dimoun ki annan bann adiksyon, bann maladi respiratwar, i lye avek bann maladi kardyovaskiler, ok, e bann maladi, sa ki nou apel maladi non kominikab. Alor, i lye en pti pe dan en fason pli larz avek bann lezot problenm dan nou popilasyon ki lye avek stil lavi. E sa i rezon prensipal avek sa, me osi nou, avek sa bann, letan en dimoun, par egzanp, i annan dyabet oubyen en lot maladi, i pli fasil pour li osi ganny en lot kalite lenfeksyon, parey nemoni oubyen menm keksoz koumsa. E ki nou war, se nou rezilta pe al dan sa bon direksyon, nou pe war sa amelyorasyon, e dan serten landrwa nou bezwen met latansyon, e se pour sa nou fer sa bann prezantasyon pour nou kapab adres sa, e zisteman bann maladi non kominikab i enn bann priyorite. Pour 2017, ti annan zis en ka mortalite relye avek konplikasyon lansentman. Target pour milye lannen 2018, se ki i annan mwens ki de ka par 1600 dimoun. Lo kote kanser, in annan 216 nouvo ka lannen pase, e target se pour fer sa sif desann pour vin mwens ki 134. Epatit C ek VIH, zot in ogmante avek bann dimoun ki enjekte drog dan lavenn. Lannen pase, ti annan 112 nouvo ka VIH ek 186 nouvo ka epatit C. En mezir ki Minister Lasante ti pran pour redwir transmisyon VIH ek epatit C ant bann dimoun ki servi drog dan lavenn, ti progranm lesanz sereng. Me eski sa progranm pe vreman marse? I pe marse, me si ou pou regard lesel nou problenm drog, lakantite lesanz ki nou pe fer i pti gin par rapor ek kantite dimoun ki pe servi sa bann drog. E alor, zisteman, enn bann keksoz ki nou bezwen fer, se nou bezwen amelyor e ogmant bann aksyon an se ki konsern harm reduction, ki enkli esanz sereng. Rapor i osi dir ki lakantite profesyonnel lasante ki annan isi i o fas avek grander popilasyon. Me lefet ki napa bokou spesyalis e pasyan pe ganny apwentman dan 3 mwan, eski sa rapor i vreman reflekte sitiasyon? E nou, Sesel, baze lo bann standar enternasyonal, nou dan en pli bon pozisyon, ok? Akoz, par egzanp, ou'n servi sa legzanp 3 mwan. Si ou al dan en pei, menm dan en pei devlope, si ou al Langleter, par egzanp, pour ganny en apwentman dan 3 mwan pa konsidere konman long. Ok, akoz letan ou regard sa ratio, zisteman, spesyalis vizavi ou popilasyon, Sesel nou pa move, nou annan 88 spesyalis dan nou pei. So, i pa vedir ki nou annan, akoz nou annan spesyalizasyon, kot nou napa sa bann eksper. Me relativ avek nou popilasyon, nou pa dan en move pozisyon. E definitivman, konman en pasyan, parfwa letan ou ganny apwentman dan 3 mwan, ou pe demann ou lekor, eski sa i normal? Me lakle se koz avek sa spesyalis. Akoz si sa dokter in donn ou apwentman dan 3 mwan, se akoz an zeneral ou pozisyon i vedir ou kapab esper sa 3 mwan. Si ou annan dout, ou annan toutafe drwa, par egzanp, pour demann en dezyenm lopinyon. Minis Adam i dir ki zot in konmans en proze resers avanse lo kanser ki pe finanse par Barclays ek SCAA pour zot regard relasyon ki kanser i annan avek bann eleman zenetik, stil lavi, lezot maladi non kominikab, lobesite, konsomasyon lalkol, konsomasyon bann prodwi bwat konserv ek bann ki ganny transformen dan lizin, parey sosis ek zanbon. Bann zofisye ansarz resours imen i dir ki Prezidan Danny Faure in soulinny lenportans travay bann zofisye resours imen dan bann landrwa travay e in met bokou lanfaz lo byennet travayer. Sa ti apremidi, letan ki Prezidan ti rankontre avek bann zofisye ansarz resours imen dan bann lorganizasyon gouvernmantal e osi paraetatik. Sa rankont ti fer kot National House. En swasantenn zofisye ansarz resours imen ti la kot National House pour sa rankont avek Prezidan Danny Faure. Parmi zot, Direkter ansarz resours imen ek ladministrasyon SFA, Msye Gelaz Hoareau, i dir ki Prezidan in diskit lo lenportans Departman Resours Imen dan landrwa travay. En miting ki ti ale pour anviron 1 erdtan, me SBC pa ti ganny permisyon pour filmen an antye. In dekrir HR management konman sa leker organizasyon pour fer sir ki bann staff i alez dan bann travay ki annan pour fer, i alez avek management e zot vreman look forward sak zour pour zot vin desarz zot responsabilite dan travay. Par egzanp, zot staff welfare i enn bann size prensipal ki nou bezwen met lanfaz lo la. E Prezidan in fer sir ki in fer sa sorti avek bokou lanfaz. Prezidan Danny Faure ti pe diriz sa rankont ansanm avek Minis Zafer Entern avek Gouvernman Lokal, Madanm Macsuzy Mondon, e Sekreter an Sef Servis Piblik, Madanm Jessie Esparon. Madanm Esparon in dir ki bann zofisye ansarz resours imen in kapab fer sorti bann pwen pour amelyor travay resours imen. Ki zot pe dir se ki konmsi i mank sa stratezi dan travay resours imen akoz nou pei in devlop sitan vit ki zot war sa i manke, nou ti devret bouz ver sa. Me nou avek sa bann nouvo sistenm gouvernans ki nou pe anmennen, parey nou pe met lanfaz lo plan stratezik, lo monitoring, evaluation, lo sa menm PPPB, e ki nou pou annan sa sistenm ki nou apel PMS, Personnel Management System. Sa i bann keksoz ki pou ed nou anmenn resours imen lo en fason stratezik. Lo son kote, Asistan Komisyoner Servis Sipor SRC, Msye Elvis Julie, i dir ki Prezidan in fer sorti kwa ki gouvernman i ekspekte avek zot. Prezidan ozordi in koz lo langazman ki bann dimoun ki provide service dan servis piblik, ki responsab bann servis piblik. Par egzanp, bann dimoun ki dan HR, bann dimoun ki dan administrasyon, in ankor reinforce bann obligasyon ki nou bezwen met an pratik dan sa travay, espesyalman bann defi ki nou rankontre avek nou travay e ki gouvernman anefe i ekspekte de nou ki nou kapab fer pour ed sistenm gouvernman pour fonksyonn byen e ki nou a kapab progrese dan nou bann landrwa travay dan public service. Sa rankont avek bann zofisye ansarz resours imen i premye ki Prezidan Danny Faure i fer. I form par kad progranm Prezidan pour zwenn avek bann zofisye ansarz dan servis piblik. Ansyen Prezidan James Michel in anvoy mesaz senpati pour lafanmir Berlouis ek Larue, swivan lanmor Msye Ogilvie Berlouis, en ansyen koleg ek zanmi Msye Michel. Dan son mesaz, Msye Michel i dir ki li avek Msye Berlouis in partaz bokou moman difisil, me osi bann moman lazwa ek en gran sans lakonplisman pour sa ki zot in kapab fer pour Sesel. Msye Michel i dir ki Msye Berlouis ti en vre patriyot ki ti annan lentere pei a ker. I dir ki son lentelizans, limour ek devosyon anver son travay, me osi son sans disiplin, in en keksoz ki'n vreman enpresyonan. Lakonpannyen Seychelles Breweries in rikord en logmantasyon dan reveni zeneral pour ariv plis ki 204 milyon roupi pour dezyenm lanmwatye lannen 2017. In osi annan en logmantasyon dan profi loperasyon avan ki taks i ganny peye, sa i plis ki 44 milyon dolar. Direkter Zeneral Seychelles Breweries i dir ki anliny avek sa bon performans, sa lakonpannyen pe pey gouvernman 247 milyon roupi an term taks. Seychelles Breweries pe envestir 20 milyon dolar dan sa prosen 3 a 5 an pour moderniz son fasilite. Direkter Seychelles Breweries, Nick Cook, in dir ki travay modernizasyon pe al byen e sa i an parti rezilta sa bon performans ki sa lakonpannyen in rekorde pour dezyenm lanmwatye lannen pase. In annan profi plis ki 44 milyon roupi, sa pour son bann loperasyon mazer pour fer bann prodwi ki i vann. Sa logmantasyon i 33 poursan par lao sif pour menm peryod an 2016. I annan plizyer rezon pour sa logmantasyon, parmi logmantasyon dan lavant bann prodwi Seychelles Breweries. Seychelles Breweries in osi rikord en logmantasyon dan son reveni pour dezyenm lanmwatye 2017. Sa i en sonm anviron 204 milyon roupi, ki reprezant en logmantasyon en pti pe plis ki 14 poursan pour menm peryod an 2016. Profi ki Seychelles Breweries in fer lo son reveni an zeneral i 31 milyon roupi, ki plis ki 34 poursan par lao sif pour menm peryod an 2016. Msye Cook in dir ki i annan plizyer rezon pour sa logmantasyon dan reveni zeneral, parmi se bon performans dan prodwi labyer ek soft drinks. Our focus on quality, making sure that, you know, our amazing kind of Seybrew is as good as it always is, is coming through. Our focus on the draft side of the business is really working. And we're very proud that we are, you know, the only local big producer of beer here, and that the quality and consistency of our products is world class. We're also pleased with the performance on soft drinks. So the rebranding and relaunch of Seypearl is working well. Ti annan bes dan bann prodwi Smirnoff akoz en mank bann zengredyen, me sa in rezoud aprezan e bann prodwi Smirnoff in ariv ankor lo marse. An sa ki konsern bann labwason pli alkolize, in annan en bes par 28 poursan. And that isn't a retailer consumer issue, it's actually an issue with parallel product coming in. So it's where people are being able to buy Johnnie Walker, but not from us. They're able to buy from traders in other regions and buying it at cheaper prices, and that's having an impact on us. Msye Cook in dir ki anliny avek sa bon performans, sa lakonpannyen pe pey gouvernman 247 milyon roupi an term taks. In met lanfaz lo trwa prensip konman baz pour sa bon performans kontinyen dan lefitir. We will continue to focus on quality and see how we can improve. Availability will be the next key, and I will not allow availability to be at the sacrifice of quality. So quality is always number one. Availability and making sure that we're always servicing the trade is number two. And the third area is just efficiency. We still have a lot of opportunity to drive more efficiency in this business. There are, you know, continued issues where we waste money, and actually it's just down to poor planning or some errors that we make, and there's plenty of opportunity there. Seychelles Breweries i annan 1300 aksyonner avek en total 12 milyon par. Lakour Siprenm in kondann Robert Michel Gilles, en zonm 39 an ki reste Pointe Larue, 7 an prizon pour lofans lenportasyon en pti pe plis ki 148 gram eroin. Gilles ti ganny arete le 30 Septanm lannen pase, ler i ti debarke lo erport an sortan Nairobi abor Kenya Airways. Depi son larestasyon, Gilles ti lo rimann ziska zour ki son zizman ti pase. Lakour in ordonnen ki letan ki in fer an detansyon pou ganny enkli dan son santans. Touzour an koneksyon avek drog, Biro Anti-Drog i dir zot zofisye in derasin de plantasyon kanabis dan de diferan distrik lo Mahé. 50 plan kanabis ti ganny arase Val d'Andorre, Baie Lazare, le 31 Mars, e yer dan en loperasyon Cascade, 104 plan kanabis ti ganny derasinen. Bann zofisye ti osi anmas en pe lagrenn kanabis e osi en goni ki ti annan bann zerbaz ki zot sispekte i kanabis. Biro Anti-Drog i dir dan sa loperasyon, zot ti osi sezi en laptop avek de telefonn mobil. E vwala, se la kot nou bilten nouvel i terminen pour aswar. Mon remersye ou pour latansyon.